Lil mutlaqati Ca dîsa Seyda na besive îşa îşa îşaret da dîsa dikarî vêjî zehmet dibe. Seyma He? sayfa me 189 a. Miştara kitabê avêt. Mele. Mele. 189. Kerem ke Seyda Sed serî da bêje serî da. Hı. Tamam Seyda serî da bêje. İşaretun ila tenaqudi el waqi'i beyne el mutlaqat. Ew tenaquda ku waqi'ê di navbeyna qediyê mutlaq de ye. Malum qediyê mutlaq hene qediyê ne mutlaq yanî ku miqeyedê bi wicûdiyetê ne, miqeyedê bi kulliyetê ne, miqeyedê bi cuz'iyetê ne, miqeyedê bi selbê ne, miqeyedê bi îcabê ne, miqeyedê bi bi qeyda mehmûlê ne, bi qeyda mewdû'ê ne, werhasil van tiştanêka tev hene, bi keyfiyetana, bi zemanana he, evan tişta tev hene. Îca tenaquda di navbeyna mutlaqata de we tehqîqu neqîdil mutleqî wel wicûdiyî û tehqîqa neqîdê mutleqê, neqîdê mutleqê çi ye û neqîdê wicûdiyê em ê vêyan nika tehqîqa wan bikin. Îca divê kî إلى التناقض إشارة إلى التناقض الواقع بين المطلقات وتحقيق نقيض المطلق والوجودي للمطلقة تحقيق نقيض مطلق والوجودي جبو مطلق را تحقيق نقيض واجي نقيضا من المطلقات نقيض كيج مطلقات بينن جراء ولم يراعوا فيه أو رعاية نكرنا دذي النقيض دا إلا الاختلاف في الكمية والكيفية. Sadece ihtilafa kemiyetu keyfiyeti yani kemiyeti ava kulliyetu cüziyeti û keyfiyeti jî ava icab û selbi sadece ihtilafa vana riayet kirine. Evana muxalifê hevdû bin dibe neqîdê hevdû. Evana ne muxalif bin dibe neqîdî tira çênabe. Welem yeteemmelu haqqa teemmülî û evan mantıqiya düşünce bi haqqê düşüncê ku ennehu keyfe yumkinu en yekune ehval şurutil uxra ehvalê şertê di nêka ew ê çawa bin. Ewan şerta mesela ev ê zamanê hene, ê mekanê hene, ev ê qeyda mehmûlê heye, qeyda mewdû'ê heye. Evan tiştê anêka düşünceyê viya vana nêka nekir, teemmüla viya nekir. Hatta yeqe'at teqabulu de ku teemmüla vana jî bikin tam ku têkeve di her tiştî da bibin yek wexta ku tu wan di icab û di selbê da wan muxalif bikî dibe yek bibin neqîdê hevdû yek rast yek nerast. A düşünca vana nêka jî nekirine. Halbuki evana jî heta ku tam ev jî neyne wicûdê tenaqutê re çênabe. Divê kî ولم يتأمل حق التأمل أنه كيف يمكن أن يكون أحوال الشروط أخرى حتى يقع التقابل فإنه إذا عني بقولنا بطنما كل جابة بكل إنسان كل جسم حيوان. ورا كل جسم حيوان مثلا. كل جسم حيوان نابه. إيه صبر بك شو ناب. تمام. ما تبي كل جسم حيوان مثلا. يا تبي كل إنسان حيوان أذيا تبي يعني أما تبي كل جسم حيوان شو ناب. أن يكون أن كل واحد من جاء كل واحد كي مثلا جسمه بأمن يا حيوانه ويا كل واحد كي إنسان بحيوانه يعني إنسان حيوان أم بيجي وش بيجي من غير زيادة كل واحد كل وقت أم قيدا كل وقت ندنبري بقيدا كل وقت من غير زيادة أي أريد إثبات ب بإرادة كرني إثبات مثلا حيوانيته. Li kulli ededî ce ji bo tamamê ededê İnsan. Em bên însaniyetê we ya ê cismê ye. Tamam. Ha. Em îşte qebûl bikin yani. Tamam. Aha. Min ghayrî ziyaretî Kewnî zalikel hukmî fî kullî weqtî. Min ghayrî ziyaretî kewnî zalikel hukmî Fî kullî bê zêdekirina ew hukum. Deqîq. Belê. Min ghayrî ziyaretî kewnî zalikel hukmî bê ziyada ku ew hukmê anêka Lanet şeytan were ya çima were. Min xeyr seyda ez dikarim ji te bixwînim ha. Min xeyrî ziyadeti kewnîl hukmî fî kullî wahidin min ce fî kullî weqtî. Min xeyrî ziyadetî Kewnî kewnî zalikel hukmî fî kullî weqtîn fî kullî weqtîn. Wahidin min ce fî kullî weqtî. Bê ku em viyanê ka zêde bikin. Ne di her wextê de Ve nîne. illa he? Di her wextê de nîne ha. Bê ku em vana zêde bikin, em vana van qeyda nedine berê yanî. Bê van qeyda. Mesela bê kullu însanî katîbin ema em nabêjin her wextê. Ne wisa. Her wext Ha, katîb kullu nîne. Carna katib e carna nekatib. Mesela kullu cismin Ha, ama muteherrikun. dîsa jî kullu Seyda. însanî dîsa katîbin nabe. Mesela kullu însanî Na na. Hayvanın olur, kulli ferda. Seyda, kullu cismin muteherrikun, kullu cismin muteherrikun ku em bêjin ev ye em her zemanî nadin benê. Fî kulli weqtîn nîne. Te wisan katibiye jî kulli weqtê de dîsa çiqas bi nivîsanê zan be dîsa jî nekatibe. Her yanî îla gere ku ji bo ku bibe rast û narast tamamê qeyda tê de bên riayet kirinê ya. Ah, belê. Dibê ki ziyadatu zalike fi kulli wextin ve in lem yemna zalike lem yecib eger ku ev ya neymenekê ne wacibe en yekune qewluna kullu cebe kulli mesela cisma heywane ve ya kulli insanan bin heywane wexta ku riayeta van wexta û zemana û kulliyet û cuziyetê û her tiştî neyê kirinê nake lazimê xwe ku yunaqîduhu neqîdî wî be çi qewluna gotina me leyse ba'du ce be. Ba'dekî mesela ji ceya be nine. Dergî me got kullu he kullu ce be wexta ku tu Riayeta zemana, mekana û her tiştî nekî, wî gavê nake lazim e ku hinkî ji ceya, hinkî ji badekî ji ceyê be nîn be ku bibe minaqibê kulê ce beyê na bibe minaqibî wî wisa nake lazim. Rast Yanî ku tu bê kullu ce be fî kulli weqtîn we kullu zemanîn temamê qeydê xwe ku tu bêjî û piştî Tu temamê nebêjî. qeyda xwe û tu bê leyse ba'du cebe a ev yê dibe minaqib cebe. Ê. Nabe minaqib. Erê yanî gere gere ew qeyd tev hebin ku ew qeyd tev Tev tune bin ev yê ji bo nabe ku bibe minaqib. minaqib. Tamam xweş e. Xweş e. Ve yekzibu kazibe îza sedeqe zalike ve yesdiqu îza kezebe zalike. Ah. Rast. Yek jê ku rast be ê di derew e, ê di derew be yek ê di nêke rast. Tamam. Yanî îlla rastîtî û derewtî ji bo ku neqîd çê bibe gere wan qeyd meydê wan temamî têkevne cî di cî de. Bi newakî ji binî derê ne ya bi newakî ji binî derê nabin neqîdê ye rast. Bel welew bel welem yecib en la yuwafiqehu fi sidqi ma huwe mudaddun lehu. Bel welem yecib en la yuwafiqehu ku muwafiqê wî nîbe fî sidqî ma huwe mudadun lehu ê ku ziddê wî ye ma huwe mudadun lehu e'nî es-selbel kullîye selba kullî ne wacib e ku muwafiqê wî ye bi sidqê de. Mesela fe innel îcabe ala kullî wahidîn dibê kullî însana heywan e îza lem yekun bi şertî kullî weqtîn Wexta ku qeyda kulliwextîn pê ve tune be, caze en yesduqe me'ehu sadiq be li bi wî re es-selbu an kulli wahidîn ew anil ba'dî. إذا لم يكن في كل وقت. إذا لم يكن في كل وقت. Yani her Wexta ku ne temamê wexta da be, dikarî wî gavê selba an kullî wahidî jî tu bikî, tu bê tamamê wan na demek hinkî ê. Ne wisa ye. Û dikarî selba ji hinka jî tu karî bikî. Şimdi di vir da maqseda wî jê ev e ku viya bibêje, yanî ku sadece ew gotina wan a neqîdê de ku îxtîlafa bi kemiyet û keyfiyetê tenê yeterlî di tenaqudê de nayê, gele van qeydê di nêkayî tê de habin. A maqsûda şarihê tik ana heta me gotin e. Îca dibê ze'eme cumhurul mantiqiyîn e. Cumhurê mantiqî ava ze'm kir. Evet. Belê, cumhurul mantiqiyîn e ennel mutlaqatî tetenaqadu mutlaqat munaqide di nava wan de tenaqud çêdibe îza texalefet fil keyfî wel kemmî maa. Wexta di keyfê de, di îcab û şelbê de û di kulliyet û cuz'iyetê de wexta ku muxalifê hevdû bin, bê wan qeydê ku me gotin jî gotine çi dibe, tenaqud çêdibe. Erê, wan yanî behsa wan qeyd meydan nekirine, ji wan xafil man ha, belê. We çi kirine? We xefelû en şurûtîn hinkî şertê yextassu ku xasin ewan şurûta bi zewatîl cîhetî xasê bi hinkî bi xwedî cîhetan e. Yanî bi xasê mewdûê ne we ya xasê bi mehmûlê ne we ya xasê bi şertê ne we ya xasê bi cezayê ne. Tamam. La tesîru bidûniha mutenaqîdeten bê wan şerta nabin neqîdê. Mesela kutubî kullu însanîn katîbun kutub bîl fi'il jê negrî bîl quwe be ol. He bîl quwe be ol. Yama kutubî jî leyse wahidun mînen nasî ya ferdekî jî însanan ne katibe ev ya tu îmkan ev ya tune ye. He? Yani di dünya de nabe ku tamamê însana di wî anê de, di wî zehmet, di wî xewafê de ji kitabê hatibin qutmîşkirinê, kesmîşkirinê tiştî wisa tune ye. Wel heq, heq ev e, ennel mutlaqatî, qetî mutlaq, ennel mutlaqatî el mutexalifetî fil kemî wel keyfî, ewan qediyên mutleqê ku muxalifeta wan îcab û selbê û di kulliyet û cuziyetê de heye, ennel mutlaqatî ammeten kanet ew xaseten, çi mutleqat am bin çi xas bin, qed yectemiu ale sidqî, carna muxalifet cem dibin li ser sidqê. Mesela karî tu bibêjî tamamê cisma însan nine. Ama ev ya ku karî bêjî tamamê cisma însan nine, rast e, tamamê cisma ne însan. Ama badekî cisma însan. Mesela tamamê cisma heywan nînin. Fakat badekî cisma heywan. قد يجتمع على الصدق بل المتضادة التي هي أشد القضايا امتناعا عن الجميع على الصدق بلكي أوان قضيك ضد هبدون أوان قضيك أن پر أن الشديد قضايا اجتماع وان لسر صدقي ممنوع وجمع ببن بهبدون لسر صدقي أن أبيك أشد واننجي قد يجمع أيضا عليه جمع بن سر صدقي إذا كانت مطلقتان وقتكم مطلقة بن وذلك إذا كانت المادة وجودية لا دائمة. Wexta madda vücudê na a daîmî ye. Mesela ava a daîmî be mesela daîmî ke bijin daîma insan heyewan e. Wisa ama daîma insan katib nîne. Daîma insan katib nîne. A wexta ku qeyda çi bin? Qeyda vücudiyê bin na a dewamê bin ew selba wan û îcaba wan yanî keyfiyet û kemiyeta wan jî dîsa jî dibe ku tenaqûd di navbeyna wan de tune be. Yanî bi hevdû bi hevdû re nefî û selb herdû bi hevdû re yanî selb û îcab bi hev re cem ve bibin li ser sidqê. Mesela dibê kullu însanî katîbin katîbê bilxuweye normal e. Tişkê vê neka tişkî tê tune yê. Û dibê ba'dul însanî ba'dul însanî leyse bi katibin yanî katibê bilfi'l nine tamam e. Tu diya neka da sidq û kezîba ewka wî yanî selba wî îcab û selba wî ava her du jî rast. Bû mitefiqê hevdû di rastiyê. Oldu ya bu. Ha. إذا كان وذلك إذا كانت المرأة جدا لدينا فإن الحكم فيها حكم عليها حكم كرنا لسر مطلقي وقتك وجودية به. بله فإن الحكم عليها فإن الحكم علي فيها عليها. خلا بإيجاب مطلقين وبسلب مطلقين يصدق معه. أذي قانون أذي خرالي هانيكا دبا خلف دبا نراس يعني تناقض دبي تناقض أذي دبا راس دبا نابا تناقض إجا تنا إجابك مطلقة و سلبك مطلقة وهذا جي إجابك بقيد قيد كلية وجزئية وقيد زمان ومكان وفلان وبيضاني وسلب جي دبا راس هذا دبا راس في قولنا كل إنسان نائم وبعضهم أو كلهم ليس بنائم. لا هم سلباوي راسه وهم جي مجاباوي راسه. Çünkü وقتا كنت تجي نجري وقتا كنت قيدان ندي بري قيدان ندي مثلا كل إنسان نائم نائم بالقوة. هذه راسه ما راسه؟ راسه. وبعضهم أو كلهم مثلا كل إنسان نائم نائم بالقوة وبعضهم أو كلهم ليس بنائم تماما وانا راسي هيك راسين تمام دبه. ها؟ ويا بعضهم ليس بنائم ديش دبه. أبا نفي أو إجابة وكلية وبعضيتها وهدوش مشتملة لسه صدقين. Demek burada edebiyatla ifham kirini ki ci sadece keyfiyet ve kemiyet di icab ve selbi da yeterli. Yani ne kayıtlı yani ne her zamaniye ya mutlaka. Ne olsa? Evet. Yani. Bas Seyda. Bas. Wala bas. أصابكم الله خيرا كثيرا.